devant la statue de Lincoln, incarnant Marc Aurèle, Ésope et Démocrite, et rêvant de servir la liberté proscrite, l'obscur Lincoln gravit les sommets lumineux, où l'astre du triomphe a versé tous ses feux. À la fois clément, ferme, ardent, rieur, austère, officiers et soldats en lui voyaient un père. Lincoln versait des pleurs quand il fallait punir, et ne leva jamais la main que pour bénir. Son œil réfléchissait les plus vastes idées, comme la source aux eaux que nul vent n'a ridées, et qui semble garder comme un calme éternel, reflétant son azur les mille astres du ciel. Héritier des héros de Pline et d'Hérodote, maudissant l'esclavage et plaignant le despote, chérissant son pays d'un amour souverain, souvent il opposa sa volonté d'airain à ceux-là qui voulaient, sans craindre les désastres, tirer à reculons le chariot des astres. Et tout noir dans son cœur lui dresse un piédestal. Non, nul, sous le soleil du monde occidental, aux races d'un légat plus éloquent exemple, et pour édifier l'altier fronton d'un temple, où devait rayonner le nom de ses aïeux, il tailla de sa main des blocs prodigieux, des blocs éblouissants des blancheurs de la gloire, dans le marbre immuable et serein de l'histoire. Et, les yeux éblouis de nos temps sans rivaux, les peuples à venir béniront ses travaux, tant que le grand Wabash, qui berça son enfance, portera son tribut à l'océan immense, tant que le cœur d'un riche ou d'un déshérité battra pour l'Amérique et pour la liberté.